no qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, es kuj zoo siab ntau nyob li lub caij nyoog ntawm no los kuv kuj rov qab npaj npaj tau txoj me dab neeg Tuam Pheej Xob, thiab nyob li Tuam Pheej Xob ntu ntawm no ces kuj yuav yog ntu rau kiag li thiab. Es yog li no cia kuv muab tham xws li tom ntej no. Yog li txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no mus, thov coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg nej sawv daws, thov nej ua lub siab ntuj ntev nrog kuv koom ntu ntawm no, thaum pib no mus kom txog ntua rau lub sij hawm thaum xaus, seb kuv ho yuav muab Tuam Pheej Xob ntu ntawm no tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Es ua tsaug ntau nawb. Nyob li tom qab lub sij hawm thaum Tuam Pheej Xob nkawd tau los pw rau ntawm koog zoov uas yog rau ntawm lub pob zeb ntawm no, nws kuj txawm muaj ib tug tsov qus xav los mus tom Tuam Pheej Xob nkawd, tab sis kuj zoo rau qhov Tuam Pheej Xob nws muaj nws cov khawv koob tsov ruaj thiab khov kawg nkaus, tuaj yeem ntsuas tau deb kawg nkaus li. Thiab vim yog nyob rau hmo no Nkauj Sua nws pw rawv rau ntawm Tuam Pheej Xob lub xub ntiag xwb, thiaj li ua rau Tuam Pheej Xob nws pab tsis ncav nkawd tus txiv nees. Tuam Pheej Xob nkawd tus txiv nees thiaj li tau raug tus tsov qus ntawd muab tom tuag lawm. Nyob los rau tag kis no, lub ntuj pom kev twb tsis tau kaj, Tuam Pheej Xob thiab Nkauj Sua nkawd ob leeg taug kev nrawm los mus. Tuam Pheej Xob nws ua qab los, nyob li ntawd Nkauj Sua nws ua ntej los. Tsis deb thaj tsam li ntawd ib dag los sis yog ib txhais npab ntawd xwb, nkawd txawm los los ntsia tej roj toob hauv pes ntsuab xwb xiab, pom tus puav npoj npais ya los mus ntsauv tej paj nyob rau ntawm tej ntug kev ntawd. Lub qab ntug ces ntsuab xiab xwb. Nkawd los los ib chim ntev loo, thaum no lub hnub ntseg ntsoov rau puag saum ntag ntuj lawm, tshav tshav kub tas zog. Tuam Pheej Xob nkawd txawm los los mus txog ntua rau ntawm ib nrab kev. Nyob rau ntawm ntug kev muaj ib tsob ntoo loj nkaus li ib puag nyob rau ntawd thiab. Qhov yuav deb, tej zaum tsuas deb thaj tsam li ntawm peb dag ntawd xwb. Tuam Pheej Xob nkawd los los, los txog ntua ze ze tsob ntoo ntawm no, ua cas tam sim ntawd txawm hnov txawb nrov toog ntawm Tuam Pheej Xob nkawd hauv ntej, ua rau Tuam Pheej Xob nkawd nres nroos. Tuam Pheej Xob nws thiaj li tsa kiag taub hau mus ntsia rau tus uas los tas nkawd kev ntawd, yog tib tug txiv neej yawg hnav tib ce me khob ncaws dub nciab thiab, es rauv ib rab ntag rau nraum nraub qaum, tig nraub qaum tuaj rau Tuam Pheej Xob nkawd xwb. Tuam Pheej Xob nws thiaj li hais rau tus txiv neej uas los tas nkawd kev ntawd hais tias, Phooj ywg, koj yog leej twg? Ua cas koj ho los lam los tas wb kev zoo li no? Tam sim ntawd tus txiv neej yawg ntawd nws thiaj li tig hlo los, tab sis nws npuag ntsej muag zoo zoo lawm. Nws txawm hais rau Tuam Pheej Xob hais tias, Tuam Pheej Xob, koj cim puas tau kuv lawm? Qhov uas Tuam Pheej Xob nws zeem tsis tau thiab cim tsis tau lawm, vim yog hais tias tus txiv neej ntawm no nws npuag ntsej muag zoo dhau lawm, tsuas yog pom kiag nws ob lub qhov muag lawm xwb. Nws tseem hais li ntawd rau Tuam Pheej Xob thiab. Tuam Pheej Xob nws thiaj li noog ntxiv rau tus txiv neej yawg ntawd hais tias, Phooj ywg, yog hais tias koj xav kom kuv cim tau koj, yuav tsum hle koj daim ntaub npuag ntsej muag ntawd ko tso. Tam sim ntawd tus txiv neej ntawd nws thiaj li txawm hle kiag nws daim ntaub npuag ntsej muag ntawd. Thaum uas nws hle kiag nws ntawv npog ntsej muag ntawd lawm, tus uas pheej xob saib tseeb tseeb rau tus txiv neej yawg ntawd nws lub ntsej muag, ua rau tus uas pheej xob nws ras rhais ntxog rov qab mus rau tsib tiam uas dhau los ntawd. Tus uas pheej xob thiab tus txiv neej yawg ntawd no, nkawd yog phooj yog ywg zoo, tab sis vim yog nkawd tau ciaj caub nyob rau tsib tiam dhau los ntawd, ciaj yeeb ncuab los tau tsib tiam dhau los no ntawd, tus uas pheej xob nws thiaj li ras rov qab mus txog rau tsib tiam uas dhau los ntawd lawm. Mas ntawm no kuv ib tsoom me phooj ywg, txuas ntxiv tom ntej no kuv yuav tham me ntsis txog ntawm tsib tiam dhau los ntawd tus uas pheej xob thiab tus uas pheej xob tus phooj ywg ntawm no. Kuv mam rov qab los mus tham tos los yog txuas ntxiv qhov no mus, nej thiaj li yuav nkag siab. Nyob rau tsib tiam dhau los ntawd, tus uas pheej xob nws yog ib tug me nyuam ntsuag xwb, tsuas yog tshuav nws niam lawm xwb, nws txiv tuag tso nkawd tseg los lawm ntev heev lawm. Tus uas pheej xob nws thiaj li tau tuaj mus kawm tub ntsuj tes taw nyob rau ntawm lub vaj loog zeb. Tus uas pheej xob txawm tuaj kawm tes taw ntawm ib tug xib fwb laus uas qhia tau tub ntsuj tes taw zoo kawg nkaus li. Tus uas pheej xob nws thiaj li txawm tau ntsib tus uas pheej xob nws tus phooj ywg no. Tus uas pheej xob tus phooj ywg no lub npe hu ua Tuam Moj Siav. Tus uas pheej xob tus phooj ywg ntawm no, nkawd thiaj li tau kawm tub ntsuj tes taw ua ke nyob rau ntawm tus xib fwb laus lossis yog lub vaj loog zeb ntawm no. Nkawd kuj tau kawm tub ntsuj tes taw ua ke tau zoo kawg nkaus li. Tab sis vim yog tus uas pheej xob nws kawm tau tub ntsuj tes taw zoo dua tus uas pheej xob tus phooj ywg ntawm no lawm, ces txawm ua rau nkawd tus xib fwb nyiam tus uas pheej xob ntau dua lawm. Ces thiaj li ua rau tus uas pheej xob tus phooj ywg Tuam Moj Siav no, nws thiaj li ntxub txog tus uas pheej xob kawg nkaus li. Ces los rau tom qab no, nws cia li tsis tshua nrog tus uas pheej xob mus kawm tub ntsuj tes taw ua ke nyob rau ntawm tus uas pheej xob nkawd tus xib fwb lawm. Ces thiaj li ua rau tus uas pheej xob nkawd txoj kev phooj ywg tsuag lawm zuj zus. Tus uas pheej xob tau ntev lawm nws tsis pom nws tus phooj ywg tuaj mus nrog nws kawm tub ntsuj tes taw li lawm los nws yeej rau rau siab kawm nws. Thaum no tus uas pheej xob tus phooj ywg Tuam Moj Siav ntawd, nws los kuj tseem tuaj kawm tub ntsuj tes taw thiab, tab sis nws tsuas tos tej hnub uas tus uas pheej xob nws tsis mus, lossis yog tus uas pheej xob nws kawm tas es nws los tsev lawm, tus uas pheej xob tus phooj ywg no nws mam li tuaj nyiag mus kawm lub sij hawm thaum yuav tsaus ntuj ntawd xwb. Yeej muaj ntau zaus uas tus uas pheej xob tus xib fwb noog rau tus uas pheej xob hais tias, Me tub, ua cas tau ib ntus no ho tsis pom me tub Tuam Moj Siav tuaj kawm tub ntsuj tes taw lawm? Txhua txhua zaus nws twb tuaj kawm ua ke ne, ua cas tau ib ntus no cia li tsis pom me tub tuaj kawm tub ntsuj tes taw li lawm? Tus uas pheej xob los nws kuj tau teb rau nws tus xib fwb hais tias, Tsis paub li thiab tiag xib fwb. Xyov yog tau ib ntus no tsis pom phooj ywg Tuam Moj Siav nws tuaj mus kawm tub ntsuj tes taw li lawm thiab. Nyab txawm kuv tuaj tos nws los nws yeej hais tias nws tsis khoom li no. Tus uas pheej xob nws twb rau siab ntso kawm tub ntsuj tes taw los mus ntev kawg nkaus. Twb yog tom qab dhau los ntev hnub ntev hli lawm, tus uas pheej xob nws mam li ntsib Nkauj Sua. Nkauj Sua nws los kuj tuaj kawm tub ntsuj tes taw nyob rau ntawm lub vaj loog zeb ntawm no thiab xwb. Tab sis Nkauj Sua nws kawm muaj nws ib tug xib fwb lawm. Ces thaum uas Nkauj Sua nws tuaj kawm tub ntsuj tes taw nyob rau hauv lub vaj loog zeb hauv no thiab, Nkauj Sua thiab tus uas pheej xob nkawd thiaj li txawm sib ntsib. Nkawd thiaj li tau ua phooj ua ywg zoo yam li ob tug phooj ywg sib hlub kawg nkaus. Mus kawm tub ntsuj tes taw ua ke, mus qhov twg los mus ua ke nruab nriag thiab mus ua kev dwb nraim lawm xwb. Tab sis nkawd ib tug los yeej nyiam ib tug kawg nkaus, tab sis nkawd tsis muaj tsab peev xwm uas yuav tsa ncauj hais tias kuv nyiam koj lossis yog hais tias kuv hlub koj no. Nkawd thiaj li ua ke yam li ob tug phooj ywg sib hlub tiag tiag xwb. Ces txawm los rau muaj ib hnub Tuam Muaj Sia nws tuaj kawm tub ntsuj tes taw nyob rau ntawm lub vaj loog ntawm no nyob rau hnub no thiab. Ces ua cas nws txawm tuaj pom Tuam Pheej Xob nrog rau ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg nkaus li thiab ntxim ntxim hlub tas zog. Tuam Pheej Xob thiab tus hluas nkauj ntawm no nkawd mam ua ke nrwb nraim xwb, mus qhov twg los mus ua ke hais lus luag ntxhwb ntxhi, ces thiaj li ua rau Tuam Muaj Sia nws nyiam txog Nkauj Sua kawg nkaus li. Yeej muaj ntau ntau zaus uas Tuam Muaj Sia nws nyiag kev nyiag sij hawm tuaj mus tham los yog mus nrog Nkauj Sua txuas lus. Tab sis vim yog Nkauj Sua nws nyiam Tuam Pheej Xob dua lawm, nws thiaj li tsis xav nrog Tuam Muaj Sia tham ib los li. Tuam Muaj Sia nws tuaj tsawg zaus los Nkauj Sua nws yeej tsis khoom nrog Tuam Muaj Sia tham lus li. Tab sis raws li Tuam Muaj Sia pom, lub sij hawm thaud Nkauj Sua nws nrug kiag ntawm Tuam Muaj Sia mus lawm xwb, ces nws ho mus nrog Tuam Pheej Xob txuas lus sib tham luag ntxhwb ntxhi. Ces thaum no haj yam ua rau Tuam Muaj Sia nws npau taws tuaj thiab nws haj yam ntxub Tuam Pheej Xob tuaj lawm. Ces txawm muaj ib hnub Tuam Muaj Sia nws txawm tuaj mus ntsib Nkauj Sua nyob kiag rau ntawm Nkauj Sua chav kawm tub ntsuj tes taw. Thaum uas Tuam Muaj Sia nws tuaj txog ntua, nws hais lus rau Nkauj Sua. Nkauj Sua hais ob los hais tias, kuv tsis khoom os tij laug Tuam Muaj Sia. Yog hais tias koj yuav nrog kuv tham lus no, cia li ib chim kom kuv sij hawm khoom tso, kuv mam li los nrog koj tham. Nkauj Sua nws hais li no xwb nws tawm plaws mus lawm. Nws tawm plaws mus rau sab tod, ua cas txawm ntsib kiag Tuam Pheej Xob nqa tau ib hub dej uas luaj nkaus li ib puag ntawd los mus txawb kiag rau ntawm ib sab uas ze rau ntawm Nkauj Sua nws chav kawm tub ntsuj tes taw ntawd thiab. Nkauj Sua nws txawm mus txog ntua ze ze rau ntawm Tuam Pheej Xob, nws txawm hais rau Tuam Pheej Xob hais tias, tij laug Tuam Pheej Xob, ua cas koj yuav muaj zog ua luaj li? Koj mus nqa dej thaum twg lawm? Ua cas koj ho tsis yaum kuv nrog koj mus thiab? Thaum no ua rau Tuam Muaj Sia nws npau taws kawg nkaus li, nws haj yam yim huab ntxub Tuam Pheej Xob lawm. Ces txawm muaj ib hnub Tuam Pheej Xob nws zaum haus tshuaj zej nyob rau ntawm lub rooj zaum dej tshuaj yej ntawd. Ces Tuam Muaj Sia nws txawm tso nws ib tug phooj ywg uas kuj kawm tub ntsuj tes taw nrog ntawm Tuam Pheej Xob thiab Tuam Muaj Sia lawv tib tug xib fwb thiab xwb. Tuam Muaj Sia nws tus phooj ywg ntawd txawm los mus txog ntua rau ntawm Tuam Pheej Xob, thiaj li hais kiag rau Tuam Pheej Xob hais tias, tij laug Tuam Pheej Xob, tij laug Tuam Muaj Sia nws muaj hauj lwm xav ntsib koj heev no, ib pliag ntawm no koj yuav mus ntsib nws rau puag tom vaj paj no. Tuam Pheej Xob nws kuj xav hais tias tej zaum yuav hais raws kev phooj kev ywg ib yam yav tas los xwb. Tej zaum Tuam Muaj Sia nws muaj kev nyuaj siab dab tsi xav kom Tuam Pheej Xob nws pab no ntag. Tab sis Tuam Pheej Xob nws twb tsis tau paub hais tias nws kawm tub ntsuj tes taw zoo dua Tuam Muaj Sia, xib fwb nyiam nws dua lawm, ces twb ua rau Tuam Muaj Sia nws npau taws thiab ntxub ntxaug txog Tuam Pheej Xob los lawm ntev kawg nkaus lawm. Tuam Pheej Xob nws txawm npaj zoj zeeg yuav mus ntsib nws tus phooj ywg. Nws yeej tsis nqa dab tsi li, nws cia li tes dawb tes npliag mus lawm xwb. Ua cas nws tuaj txog ntua rau ntawm lub vaj paj, pom Tuam Muaj Sia sawv nraim ntseg ntsoov nyob rau ntawm vaj paj, ntsia tuaj mus rau puag tim cov toj roob hauv pes uas ntsuab xwb xiab. Thaum Tuam Pheej Xob nws tuaj txog ntua ze ze rau ntawm Tuam Muaj Sia qub qab, Tuam Pheej Xob nws thiaj li hais rau Tuam Muaj Sia hais tias, phooj ywg Tuam Muaj Sia, koj hu rau kuv tuaj rau ntawm no, yog koj muaj hauj lwm dab tsi, puas yog hais tias koj muaj kev nyuaj siab dab tsi xav kom kuv pab? Tuam Muaj Sia nws thiaj li tig hlo los, Nws thiaj li hais rau Tuam Pheej Xob hais tias, Phooj ywg Tuam Pheej Xob, wb ib sim phooj ywg sib hlub npaum wb no, kawm tub ntsuj tes taw ua ke, sib pab ua ke, mus qhov twg los sib pab, tsis pub neeg phem ua phem rau ib tug kiag li. Wb ua phooj ywg zoo tas npaum no, hnub no kuv xav thov koj ib yam dab tsi, ua li koj puas yuav zam tau rau kuv thiab? Ua rau Tuam Pheej Xob nws txawm xav ntev xav luv hais tias, yog vim li cas hnub no Tuam Moj Sia ho lam hais tib co lus txawv txawv li no rau nws. Tuam Pheej Xob thiaj li teb rau Tuam Moj Sia hais tias, Phooj ywg Tuam Moj Sia, ib sim phooj ywg zoo npaum koj thiab kuv wb no, nyab txawm hais tias kuv yuav muab kuv txoj sia los mus tas koj los kuv yeej kam tib si. Seb yog koj muaj kev nyuaj siab dab tsi, qhia los kuv yeej yuav tsum pab kom tau koj. Tuam Moj Sia nws thiaj li hais ntxiv rau Tuam Pheej Xob hais tias, Kuv tsuas yog xav thov koj ib yam xwb. Kuv tsuas yog xav kom koj tsis txhob nrog Nkauj Sua ua ke, thiab tsis txhob nrog Nkauj Sua tham lus lawm nawb. Thaum no ua rau Tuam Pheej Xob nws poob siab nthav, vim yog hais tias Nkauj Sua twb yog tus neeg uas Tuam Pheej Xob nws hlub heev li lawm. Tuam Pheej Xob nws tsis pom qab yuav teb li cas rau Tuam Moj Sia. Tuam Pheej Xob nws xav xav li ib pliag, nws thiaj li teb rau Tuam Moj Sia hais tias, Phooj ywg Tuam Moj Sia, hais txog ntawm Nkauj Sua wb, kuv tsuas saib zoo yam li kuv ib tug phooj ywg xwb. Yog hais tias koj ho nyiam raug txog Nkauj Sua no los, kuv yeej tso cai rau koj nrog Nkauj Sua tham tau kawg, kuv yeej tso cai rau koj ntsib nws. Tab sis hais rau koj, koj tsis yeem quab yuam Nkauj Sua na. Yam nws txaus siab ua, ces nws mam li ua xwb. Ho yog hais tias yam nws tsis txaus siab, thov koj tsis txhob quab yuam nws thiab. Tuam Moj Sia nws thiaj li txawm hais kiag rau Tuam Pheej Xob hais tias, Phooj ywg Tuam Pheej Xob, koj thiab kuv wb phooj ywg zoo tas npaum no, yog hais tias txij hnub no mus kuv tseem pom ib hnub twg koj tseem nrog Nkauj Sua ua ke thiab, koj tsis txhob tu siab rau kuv, wb txoj kev phooj ywg kawg tus. Tuam Moj Sia nws hais li no tag nrho, nws tig loo les fiam los mus lawm, ua rau Tuam Pheej Xob sawv nres nroos ntev loo. Tuam Pheej Xob nws thiaj li mam lawv liag Tuam Moj Sia qab los mus lawm. Thaum uas Tuam Pheej Xob nws los mus txog ntua rau ntawm lub vaj loog, Nkauj Sua tab tom yoj nws cov tub ntsuj tes taw nyob rau tom saum thiaj, thiab nrog rau ib pob khaub ncaws. Thaum uas Tuam Pheej Xob nws los mus txog ntua, Nkauj Sua nws txawm pom dheev Tuam Pheej Xob. Nkauj Sua nws txawm tso tseg kiag nws cov tub ntsuj tes taw tsis yoj mus ntxiv lawm. Nkauj Sua nws thiaj li los mus txog ntua rau ntawm Tuam Pheej Xob. Nws thiaj li hais rau Tuam Pheej Xob hais tias, Tij laug Tuam Pheej Xob, tag kis no koj yuav mus dab tsi lawm no? Ua cas koj ho tsis los kawm tub ntsuj tes taw? Pom tab no xib fwb twb nyuam qhuav los nrhiav koj, tsis pom koj, xib fwb nyuam qhuav pais kiag no lawm. Ntshe xib fwb yuav cem koj heev li tij laug Tuam Pheej Xob. Tab sis ua cas zoo li Tuam Pheej Xob ntshaus ntshaus tas zog xwb. Nkauj Sua nws thiaj li nug ntxiv hais tias, Tij laug Tuam Pheej Xob, yog koj mus dab tsi los thiab ua li cas rau koj lawm, koj thiaj li ntsoos tas npaum no? Tuam Pheej Xob nws thiaj li hais rau Nkauj Sua hais tias, Tsis muaj dab tsi thiab. Nkauj Sua nws thiaj li hais ntxiv hais tias, Tsis txhob dag kuv li ko mas, yeej yuav tsum muaj dab tsi koj thiaj li ntsoos tas npaum ko xwb, vim hais tias txhua txhua hnub yeej hnov koj lub suab nthe kuv tas li. Ua cas hnub no koj yuav ntsoos tas npaum ko li? Tij laug Tuam Pheej Xob, kuv los kuj tas li koj ib tug phooj ywg thiab. Koj muaj kev nyuaj siab dab tsi los qhia rau kuv, seb kuv pab puas tau koj. Tuam Pheej Xob nws tsis teb li, nws ncaj qha mus zaum ntua rau ntawm lub roob hauv dej. Nkauj Sua txawm los zaum ntua thiab. Tuam Pheej Xob nws thiaj li hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, koj txhob xav li cas, cia kom zoo sij hawm tso kuv mam li qhia rau koj. Nkauj Sua nws txawm luag ntxhi hliv kiag tau ib khob dej tshuaj yej cev kiag rau Tuam Pheej Xob haus. Tuam Pheej Xob nws nyuaj nyuaj siab rau nws tus phooj ywg cov lus, nws thiaj li tuaj mus ncig rau ntawm vaj paj. Nws ncig ncig vaj paj tas, nws txawm los mus sawv ntseg ntsoov qhov chaw uas thaum ntawd Tuam Pheej Xob thiab Tuam Muaj Sia nkawd sawv tuaj mus ntsia rau puag tim lub roob hav nyom uas ntsuab xwb xiab tid. Tuam Pheej Xob ntsia ntsoov mus rau puag tim lub roj roob hauv pes uas ntsuab xwb xiab tid. Tuam Pheej Xob txawm muab nws tus phooj ywg cov lus coj los mus xav xav. Ua li cas tam sim ntawd xwb, Nkauj Sua nws twb tuaj txog ntua rau ntawm Tuam Pheej Xob ib sab lawm. Tuaj sawv kiag rau ntawm Tuam Pheej Xob ib sab, nrog Tuam Pheej Xob ntsia ntsia tuaj mus rau puag tim cov hav nyom uas ntsuab xwb xiab tid. Nkauj Sua nws txawm hais rau Tuam Pheej Xob hais tias, Tij laug Tuam Pheej Xob, ua cas zoo li koj yuav muaj kev nyuaj siab ua luaj li? Ua li koj puas kam qhia rau kuv paub thiab? Txawm zoo thiab phem los kuv kuj yog koj ib tug phooj ywg hlub thiab. Nyab txawm hais tias kuv yuav pab tsis tau koj los kuv yuav pab kom tau li kuv pab tau. Tuam Pheej Xob nws xav zoj hais tias yog nws qhia rau Nkauj Sua, yuav ua rau Nkauj Sua nws tu siab rau Tuam Muaj Sia xwb. Tuam Pheej Xob thiaj li txiav txim siab tsis qhia rau Nkauj Sua. Nkauj Sua nws saib zoo li Tuam Pheej Xob nws nyuaj siab dhau lawm. Nkauj Sua nws thiaj li xav tau ib lub tswv yim hais tias yuav hais lo lus twg ua kom Tuam Pheej Xob nws ho kaj siab tuaj. Nkauj Sua nws thiaj li hais rau Tuam Pheej Xob hais tias, Tij laug Tuam Pheej Xob, koj xav hais tias koj lub hom phiaj tom ntej no koj kawm tub ntsuj tes taw tiav lawm, koj yuav rov qab mus nrog koj niam nyob los yog koj yuav mus kawm qhov twg ntxiv? Tuam Pheej Xob nws thiaj li teb rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, tej zaum kuv kawm tub ntsuj tes taw tiav tas, kawm tub ntsuj tes taw tas ntawm tus xib fwb ntawd lawm, tej zaum kuv yuav rov qab mus nrog kuv niam nyob lawm xwb. Vim yog hais tias tshuav kuv niam tib leeg lawm xwb. Lub sij hawm thaum kuv niam noj qab nyob zoo, ces kuj yuav zoo tsis txaus txhawj thiab. Tab sis lub sij hawm thaum kuv niam nws muaj mob, tsis muaj leej twg yuav los ua mov rau kuv niam noj, ces kuv yuav hlub hlub kuv niam tas zog. Tej zaum kuv yuav rov qab mus nrog kuv niam nyob lawm xwb. Ua cas Nkauj Sua nkawd tab tom sib sib tham li no xwb, Tuam Pheej Xob txawm pom Tuam Muaj Sia sawv tib pob rau tim lub tuam tsev, ntsia ntsoov tuaj mus rau Tuam Pheej Xob nkawd lawm xwb. Thaum no Tuam Pheej Xob nws ob lais muag mus ntsia rau tid lawm. Nkauj Sua txawm lais muag mus ntsia kiag, ua cas pom Tuam Muaj Sia lem fias mus ploj ntais lawm. Tuam Pheej Xob nws xav zoj hais tias yeej yuav tsum muaj teeb meem xwb xwb li lawm. Tuam Pheej Xob nws thiaj li hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, wb tuaj ntev lawm thiab, nyab tsam xib fwb ho maj yuav qhia tub ntsuj tes taw rau peb thiab, yog li ntawd wb maj mus tam sim no. Ua cas Tuam Pheej Xob nkawd tab tom lem fias yuav los mus xwb, ua cas txawm hnov ya nrov fij fwj, ua rau Tuam Pheej Xob hnov tau hais tias ya dab tsi tuaj ntau kawg nkaus li. Tuam Pheej Xob nws thiaj li qaij loo rau ib sab dhau plaws, thiab nws txawm muab Nkauj Sua faib los rau ib sab dhau plaws rau sab tod thiab. Nws tig loo los ntsia, ua cas txawm yog Tuam Muaj Sia ntag. Ces noj qab nyob zoo nawb kuv ib tsoom me phooj ywg. Nyob li ntu me ntawm no, cia kuv muab tham los mus tso tseg li no ua ntej tso. Txuas ntxiv tom ntej no mus, thov caw nej sawv daws soj qab taug lw mloog ntu yuav los tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Es ua tsaug ntau, sib ntsib dua.